Salibonani izihlobo ngegama lenkosi yethu uJesu. Sihlangana njalo kusifundo sesithathu kumnyaka wona lwesikuwo. Thixo asenzele umusa ukuthi singene kuwo sisizana sincedisana ukwazi uThixo ngendlela ephakemeyo. Sikusifundo esithi sona okwetshumi njengesivuna loNkulunkulu. Qakathekile ukuthi sikwe kwazi sincedisane. Okhulumayo umfundisi Mila Dube, engilabo lapha abazaziveza. Salibonani balaleli lababukeli, sibingelelana njalo kusifundo sethu sesithathu. Sibonga iNkosi elokhu isikhuza isiqondisa ngendaba yokuthembakala kuye. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngiyalibingelela bathandekayo ngegama likaJesu Kristu ozayo masinyane. Siyabonga ithuba esiba lalo ukuthi sifunde isifundo sethu. Okhulumayo nguTalent Ngcobe. Siyabingelelana bathandekayo ngegama leNkosi yethu Jesu esifundweni esithinta kabanzi ngokubuyisela lokho okungokomnikazi. Okhulumayo nguMrs S Mhlanga. Asicimezenini sibe lomthandazo. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, sicela amandla okuzwisisa intando yakho. Nasi isifundo sinxusa ubukhona bakho, sicela ukuthi usigcwalise ngomoya oyingcwele, siyazi intando yakho siyizwisise. Indaba ye-tithing iletha ubudlelwano bakho lathi. Wena unguNkulunkulu, ungumdali, ungusustainer, unguredeemer. Thina singabantwabakho, singama-stewards. Vuma sikufake endaweni yakho njengoThixo, ubususibusisa ngokufaneleyo. Siyabonga ukuthi uzasithungamela kusona lesi sifundo ngoJesu ohlala phakade. Amen. Amen. Siyabonga isivumelwano loNkulunkulu endabeni zokwetshumi. Minengi imibuzo ngokwetshumi. Oh, yes. Kulokwetshumi okwenziwa kuthiwa ngokwetshumi kungasokwetshumi. Sifisa umlimi asincedise ngalesi sifundo namhlanje ukuthi kusukela endulo kuze kube namhlanje kwakuphuma njani okwetshumi, kutshoni njalo sikwenze ngayiphi indlela. Bamba uMalaki ngu-3 verse ngu-10 usibalele khonapho. Malaki ngu-3, lethani konke okwetshumi esiphaleni ukuze kube lokudla endlini yami. Oh, yes. Uthi uJehova uSomandla, ngilingani kulokhu libone ingabe kangikuwavula amasango ezulu, ngithululele izibusiso elizwe elizaze liswele ukuthi lizithele ngaphi. Zaxotsha izibungu ukuze zingadli amabele enu, lamavini amasimu enu kawayikukhithika izithelo zawo, kutsho uJehova uSomandla. Ivesi le nxa siyilalele, zithembiso bani ezinikwa nguThixo ngokubuyiselwa kwetshumi nxa abantu bangakwenza ngokuthembeka esikuzwayo la? Siyabonga sihlobo esithandekayo. Indaba yokwetshumi sikufithizele kuviki elidluleyo ukubana kwaphawulwa ngumlimi. Omele amukele okwetshumi ngumlimi. Kuleli viki njengoba sikhuluma ngesivumelwano sokwetshumi. Kungeyinye ingxenye yokukhonza kwethu. Ungabala uMalaki ngu-3 esiyibalileyo leyo. Umlimi uyasinxusa uthi asikuletheni konke endlini yenkosi ukuze kube lani lokudla. Kudla. Ohlala endlini yenkosi ngubani? Uthi ngakhelani ithempeli ukuze ngihlale kini, ukuze kube lokudla endlini yenkosi, kusetshenziswe okwemsebenzi wenkosi. Uyabona ivesi le ilamandla mfundisi. Uthi singakwenza khona lokho, uthi nilingeni libone kumbe angiyikuvula amafasitela ezulu. Kulomunye umtshumayelo wayekubeka kanje ukubana sonke asikwazi ukuthi ezulwini kunjani, ukuthi amafasitela ezulu angabe nganani Ncube. Engavula amafasitela ezulu akumahlaze ngezibusiso, you'll be shocked ukuthi kuyini umlimi angakwenzela khona. Sihlobo, uNkulunkulu nguye owadalayo, uyenelisa ukuthi akunikeze umhlaba wonke futhi. So yisithembiso uNkulunkulu asiletha, uthi nxa singathembakala kuye ngokwetshumi sibuyisele kuye, laye uzakusibusisa. Ngesinye sezivumelwano futhi okulengxenye esimele siyenze loNkulunkulu okuthi lamele akwenze. Nxa singena esifundweni lapha sizathola ukuthi okwetshumi lokhu. Okukhulunywa nguMalaki. UMalaki libhuku lokugcina, suqalisa ngapha kuTestament elitsha, sokungena ukuzalwa kaJesu. Kakuqalisanga khona phana. UAbraham ngale kuGenesis sifica okwetshumi ekwenza, laye nxa ekwenza kutshengisa ukuthi kwakuvele kukhona, ngoba kutshengisa ubukhona bukaNkulunkulu. Ukuthi udinga ukuthi simfake endaweni yakhe kusizakale impilo yethu la. Nxa usiya kuGenesis, nguDeuteronomy ngu-14, ivesi ngu-22 lo-23, iyatsho ukuthi ngempela lizabuyisela okwetshumi kwenzuzo yenu yonke kwemasimini ngomnyaka ngomnyaka, ukuze lifunde ukuyesaba inkosi. Ngibona ukuthi okwetshumi nxa ukubuyisela kutshengisa ukulalela lokwesaba, ukwesaba kokukhonza, kokuzehlisa. Ngifisa ukuthi umlimi asisize sifunde ukuthi uAbraham laye uGenesis ngu-14 laphana ukwenzile. Mfunamisi Mhlanga, kuthiwa wathi ngemva kokubana vele ukuyanqoba waya kuMelchizedek, inkosi yaseSalem, wasebisela okwetshumi. Ungatsho kancane ngendaba le? ULothi wathi esethunjiwe, ngamafitshane kuthiwa uAbraham wase siyamnqobela. Uthe ephenduka uAbraham wasenika linkosi yaseSalemu, ikuvesi 18 leyo, uMelchizedek. Uvesi 20 uthi and wamnika konke okwetshumi. Mina engikuzwisisayo lapha, mfundisi, ukuthi selikuthintile ukuthi indaba yokubiswa kwetshumi kayilani lesizwe samaHeberu, ngoba uNkulunkulu adinga ukuthi okwenza uNkulunkulu wayicanda indaba leyi ukuthi engqondweni yomuntu kwaziwe ukuthi ubani ngubani. Yeah, ufuna ukukhuluma, Nceba? Ye, ukuthi akula kuthanda okungela kupha, kakula kuthanda okungela kupha. Njalo nxa sikhuluma ngokupha lapha, sikhuluma ngokupha kwezinto ezibambekayo. Ye, akula ukuthi unikela inhliziyo, njengalokho esiyake sikuzwe ukuthi nxa sokukhulunywa kwetshumi, kwesinye isikhathi ubone sibili lo muntu othembe ongu-elder ebandleni kumbe ongaba ngubani, umchumayeli, esithi, "Mlimo, sicela ubusise abanikele ngenhliziyo labanikele ngemali." A-a, kakulanto enjalo. Konke kunikelwa ngenhliziyo yakho yonke, kodwa kumele kube ngokubambekayo, ngoba inhliziyo kayirani ma-programs, inhliziyo kayenzi izinto zihambe, inhliziyo kayenzi ukuthi abachumayeli bedle nxa besiyachumayela, a-a, kodwa imali. So lapha kumele sihle set foundation yokuthi nxa sikhuluma ngokwetshumi la, sikhuluma ngezinto ezibambekayo, ukuthi uzinikela ngenhliziyo yakho yonke, njengalokhu okwenza uAbraham. Siyabonga, abalaleli ababukeli. Nxa singena esifundweni lapha, umlobi wogwalo uTestimonies volume 3 page 393 uthi yena lapha abantu kulendingo yokuthi banikele kuNkulunkulu izipho zabo njengenjongo yokukhonza, belandela ukuhlela kukaMlimi akunika khona uMosi endulo le kusukela ku-Adamu, emnika ukuthi isihlahla kasibanjwa yikho ukungikhonza, ngoba ngiphakathi kwaso ukuthi ngibone ngibuza ngilalela. So nxa sikhuluma ngokwetshumi, sikhuluma ngokuthi uThixo kusukela endulo ulokhu esithi, "Ngazi ukuthi ngithe lapha ngikhona ungikhonze." Ibala lithi okwetshumi kutsho u-10 ngesikhiwa, tithe i-10. So ukuthi tithe kulingana lokuthi tenth. So nxa singachasisa amaforo, okwetshumi emntwini ongakwaziyo kuyini, kubonakala kungacaca njani ukuthi lokhu ngokwetshumi, umuntu akwazi sitshoni nxa sokwetshumi? Yazi indaba yokwetshumi iqakatheke kakhulu, even la ku business lakho. Ku accounting, nxa kuyikuthi ulenkomo, nxa ubuyisela okwetshumi kuzakusiza ukuthi uzibale. Nxa kuyikuthi uyalima, kuyakuncedisa futhi ukuthi njani ubuyabala. So bonke ababuyiselayo okwetshumi uzathola ukuthi bayaphumelela because i-accounting zabo ziyabhalansa. Ngithe ngikuthinte lokho ngidlula. So okwetshumi okukhangelelwe ngumlimi, nxa kuthiwa okwetshumi, kukhulunywa ngokwetshumi kunzuzo yakho, esithi ku-increase yakho, esithi ku-profit yakho, ukuthi wena nxa ulenkomo. Zingaba sithi uzithenge nxa uqala uzithenge zingu-10, zingaba zingadabla zibe ngu-20, so le increase sukhipha ku-increase ku-profit kunzuzo yakho, ufuna ukufithizela ibala lona lelana. Umlimi bese sithini? Nguye phela into okunika amandla, nguyenze futhi za increase. Nxa kade ulima uzacalculate ukuthi amasaka amumumbu aphume mangaki, i-increase, i-profit, sengiphawula ngilethe kumlimi. Nxa ungosebenzayo kumbe isalary yakho sakuthinta siya phambili, yinzuzo yakho. So kunzuzo yakho ukhipha okunjani? Okwesithelo. Ngiyithandelani lindaba, mfundisi, eyokwetshumi? Singakuthatha njenge-tax kubohulumende bonke. UNkulunkulu ekaNkulunkulu, igovernment iyabe ifair ngoba i-10% ikumuntu wonke. Ole billion kufunakala 10%, ole dollar layo kufunakala 10%. Kuba fair ngoba ungakhangela emazweni wonke, ikakhulu aphumeleleyo, kuthiwa abantu abathexwayo kakhulu ngaba yi-middle class, labo abasebenzayo la, i-middle class, ngaba amatitsha, amadokotela, obani bani, yibo abathexwa kakhulu. Abanothe kakhulu abathexwa, they don't suffer. Kodwa kumlimi it's fair. Yi-10%, unkazana osebenzayo 10%, inginga leyana layo 10%. Kufair emuntwini wonke kunzuzo yakhe. So siyabonga balalela ukubukela ukuthi okwetshumi ngokwesitshumi nxa ubala inombolo zakho, amanani, ulinganisa lokho lakho. Umlimi ukufakile-ke lokhu kusukela endulo. Ngingakhuluma, mbona kade ufuna ukukhuluma. Uma for uthinte inye indaba, mfundisi, i-challenge ekhona kumaKrestu, kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi uNkulunkulu uletha lumlayo kulaba abasebenzayo kumbe kulaba lezinto ezingane ziyabonakala Kuthiwa ngabantu bezinto zabo. Mina ngiyakukholwa, mfundisi, ukuthi akula muntu uNkulunkulu angamenzelanga lutho. Yikho sithe indaba ye-tithing le, u-Abraham wayezwisisa ukuthi olwizimpi onqobayo konke nguNkulunkulu. So umuntu ophiwe i-$10 engasebenzanga inyanga sibili, yinzuzo, ngoba uNkulunkulu ungena ngaphi? Nguye omuva aphona inhliziyo yakho, akutshela ukuthi ungiphi imali. So nguye okufanele akhothanyelwe. Lawe uphile waze wayithola leyo mali, ugcine nguNkulunkulu. Iye, lami ngigcinwe nguNkulunkulu. So uyayibona indaba yokuthi akulo ngabe engaphethe lutho athi yena kaphiwanga lutho nguNkulunkulu. So ngichallenge abalaleli ukuthi kakudingi payslip. UNkulunkulu kakhulumanga ngabantu abasebenzayo kumbe abale regular income. UNkulunkulu uthe kulokho akubusise ngakho, ungaphiwa imadlana, wobakwazi ukuthi ofake leyo ngqondo kulowo muntu uNkulunkulu, nguyokufanele. Labasemakhaya kakuyi ukuthi usedorobheni uzwe kuthiwa hayi, thina ukuthi singaphi emakhaya into a-a ungokamlimi usekhaya. Otherwise vele ukuba sekhaya yikho uright, ulandela iqiniso lalesi sikhathi. So khipha uThixo ngokuphathiswa ngubani? NguThixo. Balaleli. Laba futhi bayangithathekisa abazalwane bami laba. Kulabo gogo la omkhulu engitshona ngibabona belayinela izimali bethunyelwe ngabantwana endaweni ezitshiyeneyo, World Remit, umomkuru, hlobe yinzuzo naleyo kayibuye. Khipha khonaphana, uzamangala umlimi azakwenzela khona, akugcinele bona laba bantwana, akubusise layo naleyo iba lesibusiso. So inkuthazo ayisikho. Umlimi uthi encwadi ngilambile, Dube, bengacela wena. Hayi, kakadli lokhu umlimi. Kunceda wena, sizaxoxa ubone ukuthi ngokwetshumi umlimi ekuphawula kwakunceda ubugovu vele ngenature yethu, ngemvelo yethu singamagovu, asifuni kwaba khona. Njengomntwana omthengela ama-chips kumbe i-ice cream, uthi uyamnika, ubone amahlombe kukuncitsha, sinjalo. Kodwa nguwe omnikezileyo, angithi be? So umlimi uthi buyisela kimi. Siyabonga kakhulu balaleli. Indaba leyo kwetshumi sizayikhuluma ikota yonke, kutsho ukuthi umlimi ubone kulomlando ebantwini bakhe. Kuvele ungabona ungazwisisi ukuthi uNkulunkulu ungubani kokwetshumi, kusadinga ukuphenduka, ngoba njengokuthi inkulumo zonke izwe lapha, umuntu ongathi kalalutho okwakuqala kakwazi uyaphila. Ukuphila lulutho, ukuthi uyaphila, ulempilo, kumele umnike isikhathi sakho okwetshumi, hambe emsebenzini ngoba uyaphila. Ukhuluma ngabe emakhaya. Kwesinye isigaba ngafika bathi abala lutho. Ngasembuza ngathi endlini yakho utsheba ngani? Ngathi mfusha. Ngathi aso lutho. Ngathi hambe uthatha imfusha yonke yona yonke ubala amakomicho esitheni ufake lapha. Kwaba lamasaka umfundisi wathengisa wabanika ama receipt wathi ah lathi siyathola okwetshumi. Yonke into layo umlimi ekunike ikhupho kwetshumi. Ungenze njalo umlimi useqhelisa izibusiso ngoba uyakwazi ukuthi ngumganu okwazi ukubonga. Umlimi kasisize ngoba sikhuluma ngokwetshumi. Okwetshumi lokhu umbambeli uGenesis 14 sayibala sakhuluma uLeviticus 30 verse ngu-20 30 lo 31 Leviticus 27 verse 30 lo 32 laphana. Okwetshumi kakuqalisanga la khona ngale kuLevi umlimi wakufaka njengomthetho ekhumbuza eSinayi phela umthetho ayisi ukuthi wakuqalisa wayekhumbuza ukuthi nakhumbulani ukuthi ngangivele ngikhona izolo lezulu nikhona. Uthi yena lapha uLeviticus ngu-27 verse ngelika-30 uthi ngokwetshumi konke kwelizwe ngokwentanga lokwezithelo zezihlahla ngokwenkosi kungcwele. Verse 32 okwetshumi kwezifuyo okudlula phansi kwentonga konke kungcwele ngokwenkosi. So okulima ensimini kukhupho kwetshumi, okusesibayeni kukhupho kwetshumi ngoba konke ngokwenkosi. So okwetshumi ngumthetho waqalisa izolo uyisale ngabi khona umlimi wahle wakufaka kutshengisa ukuthi namhlanje ungathi ngokwamaJuda ngokukamuntu odalwe nguNkulunkulu osemhlabeni ngoba ngumthetho osibambayo sonke. Kumbe ngifithizele lokho. Indaba yokubala ngizabuyela. Umlimi ufuna okwetshumi okungokwetshumi okuyi-10% oku-accurate. Lokhu akukuyimbijana akuphonga ukuhanjiswa Hayi. Kumele kube yi-10% kube njalo. Uzabona ungakulandela khona lokhu kuyakuncedisa la kubhizinisi lakho ukuthi ube le accounting eqotho epheleleyo. Le increase uzayibona ukuthi kusuka la kuya lapha. Sithintile siqalisa thina uAbrahamu wabuyisela okwetshumi. Bala u-14 verse 18 siya ku 20 khonapho uGenesis. Kwathi uMelkizedeki inkosi yaseSalema waletha isinkwa lewayini. Wayengumpristi kaNkulunkulu ophezukonke. Wabusisa uAbrahama esithi, ubusisiwe uAbrahama uNkulunkulu ophezukonke, umdali wezulu lomhlaba. Njalo kadunyiswe uNkulunkulu ophezukonke, wanikela izitha zakho esandleni sakho. Then Abraham gave the tithe. Indaba le nxa siyibala eka-Abrahama ukwayilandisa kuthiwa wazwisisa ukuthi ukuphuma kwakhe siye empini nguNkulunkulu ade phakathi kwakhe, ukunqoba nguNkulunkulu, ngeke agwabe ngalokho abuye kuthwele sengani nguye. Yikho wakubuyisela inkosi ukuthi hayi kade vele nditsho ngumlimi ukuthi nginqobe ngithathe umzukulu wami ngikubisela abantu. Wasethatha akutholileyo wakukhupha kwetshumi. UMelchizedeki ungacala ukuthi kuthiwa kala baba wayemele uJesu. So wayenika isibonelo sokuthi ungazuza bisela kuThixo kwakhe. Kuyasisiza ukukhula ekukholweni bese kusisiza ukuthi sikhule sikwazi sizinceko. Ungayibala futhi indaba kuHebrews ngu-7 verse 1 kusiya ku-9 iyaveza ukuthi uAbraham wayesenza isibonelo sokuthi wonke umuntu ophume wenza ulutho funda ukubisela kuNkulunkulu. Yazi umfundisi nxa ekhuluma so ngifikelwa ngumqondo wokuthi akula kuthanda okungela kupha okungela kurecognize. Abraham wayerecognize ukuthi onqobisileyo mbani? uNkulunkulu. Kufana lentombi namhlanje lejaha nxa bethandana. Ngabona ijaha kuhlala kungu I love you, I love you kuphela kungela nto ayikhiphayo. Kuhlale kungu I love you le heart, anti kade sisiphila kuma WhatsApp le heart ye love ye WhatsApp liyani yabe isithi fa fa, kodwa kakula akukhipha. It's a sign of ukuthi kakho. It's a sign of ukuthi uthando lwakhona lufile. Kuyabe kumele ngesikhathi esithile kuke kube lokunye akwenzayo khanya ukuthi umuntu lo. So umuntu ongakhiphi okwetshumi, it's a sign yokuthi ngitsho lokukupha lokupha selilonke kasoze aphe ngokupheleleyo. Lobe zakupha engumKristu kodwa kasoze afinyelele kusigaba sikaThixo. So kakusisize khona ukuthi njengamaKristu sinanzele ukuthi umuntu ophayo kuThixo lasemulini yakhe kakukho nzima. Abantwana bayabuya bacele lokhu, uhlala ungoyalayo, umkakho acele lokhu, uhlala ungoyalayo. Kwesinye isikhathi iproblem kayisiyo mka, iproblem ukuthi umlimi vele kamuphi laye. Nxa engapha umlimi wena muntu angakupha njani? Besifithizele so. Njengoba sitsho umfundisi Ncube, into lesibhalanse kanje, uyabona kulokwetshumi lemnikelo. Mina ngangithi vele okwetshumi akudingeki ukuthi uzobongwa. Uyabuyisela ngokwamlimi. Lapho esibona khona uthando lwakho kukumnikelo, sisazoxoxa ngayo phambili. So lokho zihlobo ezithandekayo, indaba le kayicace. Okwetshumi sike sakuthinta last week, ukhomba isihlahla lesa akuthintwa. Yikho sisithi kakuhambe kuphelele. Yikho nxa even kuzinkomo Mhlanga, nxa ungayibala uyibone ukuthi leyo yokwetshumi leyi ifibhi iyaqhula, umlimi ufuna yona leyo, yiyo ayikhethileyo. Yikho sithi yikho kwesithe uyakubona, ngoba lokhu asikubonga, asikutshayela ihlombe kuthiwa hayi umfundisi uDube hayi ukhipha ama-1000 okwetshumi, ukhipha ama-1000, hayi asikumangali lokho, ngoba yi-10% yakho. Anti uyakubona. So le izihlobo ezithandelekayo, indaba le sifuna ukuyifithizela siyizwisise. Ngicine ngalokho indaba yakaLevi. Sasithi hayi kwaqaliswa ngoLevi ngokwamaJuda, hayi kuthiwa u-Abraham wathi enikela uLevi wayesekhalweni lukababa. Wanikela. Indaba le injengesabatha. Isabatha lenzelwa wonke umuntu. Wonke umuntu. Indaba yokwetshumi ngeyonke umuntu. MuKristu loba usomKristu, ukhonza uBuddha, unguMuslim, ubuyisela okwetshumi ngoba ungumuntu. Uyadakwa, okwetshumi kuyafunakala ngokukamlimi. Ungumuntu ukwathinta indaba la, umlimi uyokunikile amandla okuyempini, emsebenzini kulezingozi esingena kizo, imikhuhlane wakuvikela ukuzupho kulabakhwehlelayo. Uphenduka empini uzobonga inkosi, ubuyisele, utsho ukuthi nguye osinikezayo. Mrs Mhlanga. Powerful. uGenesis lapha ngo-28 ivule verse 13 no 14 kusiya ku-22, uJakobe simthola laphana enika response ukuthi uNkulunkulu sekhulume laye, labe abesephendula ngokwamukela ukutsho kukaNkulunkulu. Balo verse 28 verse 13. Verse ngelika 13 ithi yona, laphaya ngaphezu kwalo kwakumi uJehova esithi, nginguJehova uNkulunkulu kayihlo uAbrahama loNkulunkulu kaIsaka. Ngizakupha wena kanye lezizukulwane zakho ilizwi leli olele kulo. Ilizwe leli olele kulo. Verse 14. Verse 14, izizukulwane zakho zizakuba njengothuli lomhlabathi. Yikho lizaqhela liye entshonalanga lasempumalanga, enyakatho laseningizimu. Bonke abantu bomhlaba bazabusiswa ngenxa yakho lenzalo yakho. Hamba ku verse 20 usiya ku 22. Verse 20, ngakho uJakhobe wenza isifungo wathi, uma uNkulunkulu ezakuba lami engilondoloze kulolu hambo engikulo, angiphe ukudla lezigqoko, ngibuyele emzini kababa ngiphilile, lapho uJehova uzakuba nguNkulunkulu wami, njalo lelitshe leli engilenze insika lizakuba yindlu kaNkulunkulu, njalo kuzakuthi konke onginika khona ngizakunika wena ingxenye yetshumi. Uyamuzwa uJakobe la? UJakobe ugcwalisa ingoma yamaSabatha, isifungo siqinile. Wabamthembayo. Uthena Nkosi, njengoba nasukhulume izithembiso zikakhokho wathi ngezami, ngingabuyela ngifuna ukukunika okwetshumi. Wayetshelwe mbani uJakobe ukuthi okwetshumi ngokwami? Iye, uJacob wayelobudlelwano loNkulunkulu. Anti uthe elele wasebona Ilele. Ilele leliyana, ingilosi zisehla zisenyuka, indaba yokusindiswa kwethu liyana. So uJacobe wayekwazi ukuthi uNkulunkulu nguye uNkulunkulu. Uvesi ngu-20 kusiya esenza isinqumo. Isinqumo, ye. uJakobe wayefaka uNkulunkulu endaweni yakhe, futhi kwakuyi-response mfundi. Nxa kuthiwa i-response, wayesesitsho kulokhu uNkulunkulu asekutshilo wakwenza empilweni yakhe. So indaba ye-tithing siyifunda kuJakobe ukuthi kasondaba yokufuna ukwenza kumbe ukumanipulate uNkulunkulu ukuthi ngingamuthi uza, but kubuya enhliziyweni evuma ukuthi uNkulunkulu ungubani futhi emthanda. So kumele kuphiwe. Yikho umpostoli Paul esithi uNkulunkulu uyayithanda inhliziyo yepha ingabanjwanga ngamandla, ingafuqwanga. So yikho kwaphuphuma kuJakhobe lokhu ukuthi uNkulunkulu ngizakwenza konke ngalokhu uNkulunkulu ayabe ekwenza empilweni. Engikubambayo kunye lapha ukuthi uJakhobe kayisiyo waqala ngokukhuluma ngokunika umnyaka wetshumi. UNkulunkulu wabuye wamnika isibusiso, wathi, "Zwana mntanami, ngifuna ukukubusisa." Yena waseresponda wathi, "Nkosi, ngenxa yalokho osungithembise khona ngizabuyisela, ngoba vele yindawo yakho le." So mfundisi, into ebithintwa nguNcube esifundweni seviki ephelileyo ukuthi uNkulunkulu kasoze ethi biselani angazange afake lutho esandleni. Kunjalo. So yikho indaba ebisa kuJacob ukuthi ngoba kulolutho esandleni, sengizwisisa ukuthi umniki wezinto zonke ngubani, sengibisela. So Sisondeze Okwakuthinta uNcube, i-decision yokubuyisela, ubuyisela ungakakubambi, kodwa isithembiso ulaso. Ulaso engqondweni. Sengutholile umsebenzi, ngiyakwazi ukuthi ngizahola, Hallelujah. ngizakhipha okwetshumi. Uhlupho esilalo yikuthi uqala uhole, ubusuqala uswipe. Yikho abantu bengaungasuswipe, susiyahlala phansi ntambama, swipe amagetsi, yonke into. Amagetsi osuwathengile kakhitshelwanga okwetshumi. Hey madoda. So zihlobo ezithandekayo, into leyi nxa uhola electronically, akukhulekwe kuqala i-transfer yokamlimi. Ihambe. I-principle eqakathekile, akutshiwo ukuthi ngilayo isekhadini ngizayikhipha, a-a, ayiqala ihambe ukuze lesele ibisibusiswa. Ngithemba kuyazwakala lokho. So i-decision uyenze ungakanjani? Ungakabambi. Ungakayibambi isithembiso. Anti sithe indaba yokukholwa, isithembiso ngisizwile, mlimi uzanika, angikakubambi. Kakafiki kuLabhani, kakatholi lutho. Ye, kakalutho. Kodwa ebesethembisa, and ungenza njalo ingqondo ungayitshela ukuthi ngizenza, so sokufikile, ngihola mina, sengiqala ukwenza khona lokho. Umlimi kasisiza aselaphi. Iningi lethu sike sakuthinta ukuthi hayi, siyakhipha usho, kodwa mina ngibona ukuthi ngibuswe. Hayi, awukwenzi kuhle. Asikwenzeni ngendlela kamlimi ukuze konke lokhu uthole amagetsi akhona ayaphela inyanga engakanjani, ngoba abusiswanga vele, izinto azibhalansi. Asiqaliseni nge-God first. Zihlobo ezithandekayo, izifundo Lamandla. lesi simnandi. Nxa kulesifundo kumele kusiyaphela ikota, sesilemanyathelo kukho isuzo nalesi. Uma lakhe laphana ukhulume ngokuthi lethanini endlini yami. Yiphi indlu yenkosi? Which is God's storehouse? Yiphi? Kule mbuzo eminingi ukuthi kade kwetshumi kuya ngabuye emakhiweni, indawo kungabuye e-Afrika. But abantu balenkulumo eziningi na iBhayibhili ngele umhlaba wonke. Yiphi indlu etshiwa nguMalakhi lapha, "Bring the tithe into my storehouse"? Ithiwa yindlu yami uNkulunkulu, yiphi? Ya, izizathu esijayele ukuzizwa ezokwenza abantu bengabuyiseli njengakhona ukuthi nxa bengabamnyama bacabanga ukuthi kuye emakhiweni, nxa kungabanye bacabanga ukuthi siyithi phela abanye baze bathi, "Ungumfundisi, ukhumbule phela ukuthi ufidwa mbani." Yithi. Yithi. Kumele sihle sikucacise lokho ngendlela yeBhayibhili ukuthi okwetshumi kuya kumlimi, kusiya ebandleni likamlimi. Khumbula ukuthi ibandla likamlimi is a universal church, kayisilo bandla leBrithani kuphela kumbe ele-America kuphela. Libandla kusukisela lapho onjani okhona wena. Mina engifuna ukukubamba, okunye kuzabanjwa ngabanye, aba umfundisi uMaforo lo Mrs Mhlanga. Engifuna ukukubamba ukuthi ungacabangi ukuthi nxa ukhipha okwetshumi nguwe ononisa kumbe iholo likazibani banyana. Yikho uthola ukuthi nxa usukhiphile okwetshumi, you are not in control. Ukuphe umlimi. Even ukuthi ku-operate njani, sakubamba siya phambili ukuthi ku-operate njani, wena kawusangeni. Kuhlukene lokuthi nxa ngisipha umuntu imali mathupha, kwesinye isikhathi angangiqila, uqile mina. But okwetshumi lokuthi ku-operate njani ngokukamlimi, umlimi uzadila lakho. Mina okwami kumele ngenze njani? Ngikukhiphe, yiyo ingxenye yami. So kasikhiphi sisise ebantwini, sisa ebandleni likaThixo ukuthi umsebenzi kaThixo uqhubekele phambili, owokutshumayela ngoKristu osusa isono ebantwini. Kumbe akuthintayo okwetshumi, i-storehouse kwakulibandla endulo, kwakuyi-sanctuary, babekhangelelwe ukuthi babuye lakho. Umkhosi wePassover, wePentecost, lowefeast yama-tabernacle. So kube sekufakwa, bese kuthi kungafika ukuthi Ntili Ncube, kwase kudistributhwa kubapristi bonke. Ngaleso sikhathi. Kuleli bandla i-storehouse yi-local conference. Yi-storehouse yethu. Kuya for i-convenience siyakuthi kubuye kuma-local churches, utreasurer bese kuhambisa, kuyabhenkwa every month kuye ku-local conference. Ku-local conference yikho esiba khona le management yakhona, kudistribute kuye-union, kube kugcwala umhlaba. Umnikelo wakho ukakuthinta uyafinyelela indawo zonke. Kodwa i-storehouse sethu yi-local conference. Akudliwa ngumuntu oyi-one, kakuyi kuzibani. Yikho esifuna ukugcizelela lokho ukuthi kakuyi kuzibani abe sesiyayakha izindlu zakhe, abe sesiyathenga inkomo zakhe, abe sesi a kuyasabalala kuncedise emsebenzini wevangeli, kodwa kuhambe ku-store house. Ngicela ukuthinta, Mandla. umfundisi. Yebo. Into ethintwa ngabafowethu lapha, ungafunda uDeuteronomy 12, uyasicacisela ukuthi nxa kubuya ku-storehouse, then kube sokusithini anti lokuthi kubuya njani. Asiphiwe, ungayifunda from verse 5 kusiya ku-14, iyasinika ukuthi kakula muntu okumele azidecidele ukuthi okwechumi yini uza kuhambisa njani, ngaphi, kutheni. Ngiyake ngizwe ezinye imfundiso esezibuya, even abazalwane abadala kakhulu ekukholweni, sebesithi ngenxa yokuthi ababoni kuhle ukuthi okwechumi kusetshenziswe njani, sebecabanga ukuthi banga yena nxa ekucalculate i-10% yakhe sengayisebenzisa ukusiza abampofu, athini athini. But i-text le esiyitsho, Deuteronomy 12, uyasinika ukuthi sikwenza ngendlela uNkulunkulu ayilayile. Uthe alaye ngayo. "Into my storehouse." Akubuye. Akubuye. Ungavele ukubisele kuNkulunkulu, uNcubuke wathinta usukulawula njani, ngoba kakusengokwakho, akuvela asikho kwakho vele, akuzange kube ngokwakho, ngoba uthe buyiselanini, kutsho ukuthi bekuvele kungasikho kwenu. So uNkulunkulu nguyolawulayo, uyakwazi ukuthi kumele kwenziweni ngalokho. Ngiyakuthi sincedise abafundi, abazalwane lapho, ukuthi akukuhle ukuthi uthi uhlezi endlini uzabona ukuthi uzakwenzani ngokwechumi. Icommand ithi akubuye endlini kaNkulunkulu. Umfundisi uke wakuthinta. Okay, khuluma. Hayi, bengisathi indaba yokuthembakala kumlimi iqakathekile. Kumla nyaka wona lodlule, ndizakhumbula kuke kwapostwa lapha kule bandla okungenwa abantu batshontshelwa bekhonza. Omunye uthe ngixoxele ethi uyazi kulabanye ababengakhiphanga okwechumi kusezikhwameni, bebezidlela imali kamlimi, amasela abo yakuthatha kusezikhwameni zabo khona lapho, kwatshontshwa abantu, bakhuthuzwa. Ngiye kuthini, kwesinye isikhathi asifundeni ukumthemba umlimi. Nxa wawubuya ukuzokhonza, ufike unikele kumlimi konke. Ukuthi kutshontshiwe, indaba leya Awusekho phakathi kwabo. Wena uthembakele vele, lokuthi ulwisane la, ungazihluphi, umlimi uyazilwela izimpi zakhe. Ukuthi bathethe okamlimi, thina sithembakele, besinjani, awubi lohlupho. Kodwa kulohlupho yilokho kade lokhu uzigcinele esikhwameni sakho, kunganjani ungakulokhuzanga. So lokho ngifithizela indawo yokuthi ungazikhathazi. Asitsho ukuthi ungabi le account ukuthi ubuze kumbe i-receipt yakho uthi lokho kuqakathekile ukuthi ubekwazi ukuthi umnikelo wami ufinyelele ngayo. Kodwa ukuthi sokusenzakalani, ye kuthengwa izimota nampana sebe, hayi, kanti wena ungena ngaphi? Asithembakaleni kubani? Kumlimi. Kulamandla lokho, and balaleli, nxa siveza lokho kasijustify ukuthi kumele imali isebenziswe anyhow, kodwa abantu bengabuzi, njengoba uMaforo ekutsho ukuthi ukuba le record transparency ukuthi imali yakho ifikile yini, hayi, ku-right. But ungabona susithi sufinyeza ukwenzela ukuthi, ngoba wena kawuboni ukuthi imali yakho isebenze njani, sokufana lokuthi you are going against i-system efakwe nguThixo. Lokho kumele sikucacise, ngoba izinto ezihluphayo emachechi lezi. Nxa kuyikuthi ungazuye kuliphi ibandla, ungaya yiZion, yi-Seventh Day Adventist, i-Roman Catholic, i-church le church ile system yayo. And ungabona usufinyeza uyi-individual usilwa le system efakwe nguThixo, kufana leqanda elilwa lelitshe, liyadubuka kuphela. Ilitshe liyabe lilokhe likhona linjalo. Wena nguwe oziphahlazayo, ozilimazayo. Ongakwenza yikuthi ulandele isystem kaThixo. EkaThixo ithi nikela. Even ivangeli lona lelesilichumayelo eleqiniso lalesi sikhathi, ekhaya ezulwini there is a record, thorough and terrible exactness, ukuthi ukhiphile. Ikubhaliwe ebhukwini lesikhumbuzo. There is no need yokuthi ngitshone ngibhavuka ngizondela abantu, inzondo elethwa yisitha. So Thixo asisize ukuthi lapho sidinga esikudinga ukuthi sizwisise, kasingabi against the system, ngoba kufana leqanda elitshayana lelitshe. Balaleli lababukeli, okwetshumi kakudleki lanxa kulokukhonono lakho. Kufake endaweni yakho, wena ube msulwa kuThixo, uthembeke, umlimi uzaqeda ngakho. Ungaya kubhuku Councils on Stewardship, ichapter ngu-20, ikhasi 95 kusiya phambili, uzafica lapho kuthiwa khona ukhona owayengani uyakhalela umoya wesiprofethi, uthena thatha wasesithena ngibonisiwe ukuthi kulabantu abathi sengigodla ngenxa yokuthi kuyadliwa. Uthi la usenza isono, faka endaweni yakho, ube usuthi hamba ngechaneli ukhuluma indaba yakho, kodwa wena uthembekile, uyasala uNkulunkulu ekubusisile. Khathi okwetshumi vele ngokwani? What is the purpose of tithing? Injongo yakho ngeyani uma sinikwa kwetshumi? Sike sayibala uLeviticus 27 verse 30, awuhamba kumanani 8 18, manani 18 verse 21 to 24. Sidinga injongo yokwetshumi ukuthi ngeyani. UThixo laphana uthena kuletheni ngokwami. KuLeviticus uthe ngokwakhe. Khathi sungabuza ubaba ukuthi, "Baba, kathi ibhatshi leli uyalithini?" Anti ngelakhe. Ubaba ngubaba, umbuzela into uyakuthini. Kodwa-ke ngenxa yokuthi sidinga ukuthi sincedisane, siza kubala sixoxe. Manani ngu-18 verse ngu-21 no 24. Manani ngu-18 vesi ngu-21 lo 24. Thiyona abaLevi ngibanika konke okwetshumi kwelako Israyeli kube yilifa labo ngenxa yomsebenzi abawenza ethenteni lokuhlanganela. Verse 24. Verse 24, kodwa ke abaLevi ngibanika okwetshumi okwethulwa ngabako-Israyeli njengomnikelo kuJehova kube yilifa labo kokuqondene labo. Yikho ngathi kabayikuba lelifa phakathi kwabako-Israyeli. What's the purpose? Ngokwani okwetshumi lapha nxa silaleli? Umsebenzi wokwetshumi ngokuhanjiswa kwevangeli. Awuboneki. Yayithathwa uLevi, kwakulezizwe ezingu-12 kwa-Israyeli. Kwathi sokwabiwa eKhenani, uLevi kasanikezwanga Ilifa. Ilifa lomhlabathi, ngoba wayesebenza ethempelini. Kwasekuthiwa yena uzakudla okwetshumi. Kodwa ufunde lokho, uLevi njalo wayethi angathola layo okwetshumi, akhiphe layo kwani? Ibala verse 26. Okwetshumi. Bayizwi. Powerful. Akukhuluma ibala verse 26. Verse 26: Tshela abaLevi utsho lokhu kubo: Lapho lisamukela okwetshumi engilinika khona kuvela kwabako-Israyeli njengelifa lenu, kumele likhuphe ingxenye yetshumi kokwetshumi kube ngumnikelo kuJehova. So indaba yokwetshumi kwakuselatshwa ubugovu. Umuntu nguyeselatshwa ya. ULevi silaye lapho, laye ulabo ubugovu. Kanti uyabona. Ngithi umele ayelatshwe, kakhiphe futhi uhambe kuyesebenza ukuhanjiswa kwevangeli. Abasebenza evangelini badla lokho. Ayisikho kuphela iholo kuphela, le mission, umsebenzi uyahamba ngokwetshumi okukhitshwayo. Izihlobo ezithandekayo, umele ube lo mbono obanzi. Ngilethe lokhu, mfundisi. Ngangizwa abantu, "Asithatheni imali si-investe." Sithi hayi, akusetshenziswa ngokuthi i-investiwe. Yazi, kaningi ingqondo ezinjalo zilethwa ngumuntu oligofu. Uthi sengikhiphile yona le sayikhiphayo, sithengeni amaplazi, sibe si-investa, kube kunjani. Ngumcabango omuhle sibili, kodwa kuyikumiso kwetshumi. Uzamele ukhiphe futhi. Uhlale ukhipha umsebenzi kwamlimi, ngoba into leyi ilokhu za. Iprinciple umlimi uyilethele ukuthi kuhanjiswe ivangeli, kwelatshwa wena, Umuntu asindiseke. Uyayephatheka. Ulokhu ulungisiswa izikhathi zonke, ungathi ngokwami. Ungezwa inkulumo zona lezana, Ncube, sokuthi mina imali yami iyadliwa, imali zethu ziyadliwa, uhluzwisisa ukuthi umuntu kakuzwisisanga ukuthi vele ayisikho kwakho, vele ngokukamlimi okusebenza nga kuvineyard kamlimi. So singaba lengqondo yona le ukuthi simele sikhiphe, sifundise abantu bethu ukuthi bakhiphe, wonke umuntu aphatheke. Uyakwazi na ukuthi wonke umuntu nxa kade ethembakele bekungayi kulanjwa obusiso kwedola, akhiphile lakhe idola ubani? Umlimi kafuni imali eningi. Sesikhiphile lapha, sikukhulekele, kuyayenza umsebenzi omkhulu. Ngibuyela emcabangweni owokuthi kwesinye isikhathi okwenza abalandeli bengathembeki, ingce lo mfundisi uyabe engathembekanga. So ngipha i-challenge mhlawumbe kubanali ukuthi umnali akalide by example. Kunjani? Nxa ungalida by example, ungumnali, izimvu zizalandela. Njalo futhi kangiphi gunya kubalandeli, ungaqali ukuthi ngokuthi umfundisi kathembakalanga ubususithi lami nxa umfundisi engathembakalanga mina lami kanginjani, kangikhipha. Ah, kakusebenzi njalo. Yikho bona abafundisi bethembekile ngoba kayisibo boNkulunkulu. Ngaba ngumfundisi wakho ePentecostal kumbe esabatheni kumbe ngaphi, ah, umfundisi kasoNkulunkulu. Kumele uke ubone laye ekhipha okotshumi, yiyo indlela yeBhayibheli. So silaba abafundisi, kungaba yiphi indawo, yiliphi ibandla, ungambona engakhiphi okwetshumi, akuzibuze ukuthi yena nguye uNkulunkulu yini, ngoba obakaNkulunkulu le ngenye imeza yokuthi lo mfundisi ulandela ilizwi likaNkulunkulu, ukuthi nxa sokubuyile okwetshumi akayakhi ama-buildings akhe anothe yena kube nguye yedwa, kodwa uyakhipha layo kwani? Okwetshumi. Okwetshumi. Ngicela ukuthinta olunye ulutho lapha, mfundisi. Yebo. Ukufithizela ukuthi umsebenzi wetithe ukuthi kuqinisa ubudlelwano bomuntu loNkulunkulu, ngoba kuya kusinika ukuthi uNkulunkulu kuthatha ukukholwa, mfundisi, ukuthi ukuthatha i-10% uyibisele kuNkulunkulu, and khona lokho kwenza, nxa sikwenza, kwenza ukukholwa kwethu kukhule, kuqine. Kulabantu ukukholwa kwethu kwesinye isikhathi sihlala singamadwafu spiritual ngesizathu sokuthi siyala icebo likaNkulunkulu lokumvuma ukuthi unguNkulunkulu futhi ungumbusi. Ngihlala ngisithi ama-muscles awomzimba aqina ngoku-exercise. So i-faith yethu kuNkulunkulu, ye-trust, izakhula iqine nxa kuyikuthi siyazwisisa futhi siyayithobela intando yakhe ngokwetshumi. Siyabonga kakhulukazi. Injongo yokwetshumi yikukhanyiswa kwevangeli. Umlevi wayezuza ngoba uhambisa ivangeli, kalasikhathi sokuyalima ngale, yikho esidla lapho ukuthi ahambisa ivangeli. Ukwanda kwamalevi kutshengisa ukwanda kwabantu abathembekileyo. So umlimi ukhangelele ukuthi nxa singamalunga sisanda, kasithembekeni, kuqhele izisebenzi zikaThixo, umsebenzi ugoqwe, siye ekhaya ezulwini. Umlimi kasiphathise sifunde ukuthi okwetshumi kunikwa uThixo ngokaNkulunkulu, bese ukusebenza ukumemethekisa kwevangeli lisiya emhlabeni, abantu begoqwa besiza kuThixo, besiba abantu kaThixo. Nxa kulonsilela olayo ngokwetshumi, akukhuleke, umlimi akuphathise, kuza kuncedisa. Kanti okwetshumi, bangani bami, kukhutshwa ngaphi? Phela kulento lesilungu okuthiwa gross labo net, iyahlupha le ukuthi kulalana ebhalwe ephepheni kuthiwa yi-pay slip, kodwa ibisicucu icucu icucu. Okunye kona izikwele zami engizithethe e-SABC ngaphi. Sokusala kulokhu kusekhoneni, so sengiyakhupha lokhu yini kumbe ngiqalisela ngale lengingaselayo? Ikhutshwa ngaphi? Kumbe ya, ngumbuzo enjayele ukuwuzwa ezikhathini eziningi, ikakhulu wawubuzwe futhi ngabantu abasizinto asebandleni. Yabona, indaba yemali vele iyakhathaza kakhulu ngoba sekuthintweni inhliziyo yomuntu. So ngumbuzo ofuna ukuthi siwuphendule maybe once and for all, ngoba ngijayele ukuzwa ukhathaza abantu abasizinti futhi, ngoba uhlupho kaningi wawuzwa umbuzo lo ubuya umuntu uligovu, kafuni ukukhipha. So because it's neither here nor there. Indaba ye-gross, wena uhola malini? I-gross, anti nxa kukhitshwa lapha ku-gross, ama benefits akho, kumbe ngulethe ngalindlela. Ukusapota uhulumende anti nguwe. Inasa anti nguwe ozabenefit, ipension anti nguwe ozabenefit. So it should be included there. Angithi phela nxa ukhipha omunye umfundisi uChoga wakwathi ekuphendula lumbuzo singabadala bebandla, wathi yena kudependa futhi lokuthi wena ufuna umlimo akubusise ama-blessings akhe abuye gross blessings or net blessings, what you need ukuthi kuyini. Bekuyindlela yokuthi uphendule uqume masinya lo mbuzo. Kodwa sihlobo esithandekayo, funa kulo muntu ogenuine sibili ngawo. Kuqakathekile ukuthi siwu-attende umbuzo lowo. Ukwathinta umhlanga indaba yobudlelwano, ubudlelwano bakho loNkulunkulu. Asiyeni kwinzuzo yakho yonke, i-payslip yakho ithini, kanti wena vele uhola malini? Nxa ususiyathatha iloni, umbuzo lowo nguphendula kanje: usiyathatha iloni ebhenki, ufike Basebenzisa inethi. Ubanika yani ukuthi uhola malini, ngoba ufuna iloni elithe cha, anti uyakubona. So senzisa khona lokho la kumlimi. Let us be fair. Yeah, ngicine ukuwathinta leya kulabantu abathanda izikwelede, athatha izikwelede, athatha izikwelede, sekuya kokamlimi akusela lutho. Iningi vele sinjalo lasemazweni aphumele, uthola umuntu uyahola konke, usebhadela i-TV lapha, ulani ulama le moto yakhe, kanti vele yisikwelede. Okwechumi kakukhitshwe before, kumbe ngilethe before expenses, njengoba ngike ngatsho lapha, kukhitshwa before ngapha ama-expenses ungakasebenzisi, Imali. ngoba lapha vele ususebenzisile. Nxa sesikhuluma ukuthi sengihambise kunasi, ususebenzisile okwechumi. Ukuthi siphendule masinya, siquma futhi asikhiphe, kukhitshwa ungakasebenzisi imali. As long kwazi ukuthi kubenefita wena lokho, hayi lo hulumende anti uzalungisa imigwaqo ozahamba kuyo wena. Angithi so ngama-expenses akho, yes. Kuyacaca balaleli lapha, ngizakunika ukuthi indaba yokuthi kukhutshwa ngaphi ingasiphici, kukhutshwa kunzuzo oyitholayo ungenzi lutho. So leyani baleli senze ukuthi gross lesikhiwa ukuthi ifika ibhalwa ku-payslip, ingaqalisa ukucucwa kulapho esikhangela khona, ngoba konke okubhalwayo ngokwakho kunceda wena, kuyakusiza kusasa. Limi kasisize okufuna ukukhuluma. Hayi, bengisithi ngiyabonga ku-addresswe ngu-elder, ngabe u-addresswe ngumnali, bewuzathiwa uyamuzwa. So nanku-ke kutsho ukuthi yindlela yani yeBhayibhili, kasiyilandeleni. Bengifuna ukuthinta ukuthi thina-ke sisemabhizinisini sikhipha njani, ukuthi ke siyixoxe ukuthi angithi liyana yi-payslip, sesivumelene ukuthi indlela kaNkulunkulu yi-gross. Thina esisemabhizinisini kukhangelela ukuthi sikhipha, angithi ngizafaka kubhizinisi i-$10, ngiqalise ibhizinisi, bese ngithi ngizuza enye i-$10, ngikhipha kukipha? Sixoxeni bafowethu. Alright, ngikhumbule ukuthi Ilizwi elikuthi i-increase, yes, ngiyakhonapho ukuthi sincedise. Kunzuzo uyacalculate, yikho ngithe indaba lezi umlimi ufuna umuntu okhaliphileyo, kube le accounting. Angithi phela khangela ama anti libhizinisi le, ama expenses akho, nxa ulaba obaqhatshileyo, ubale osala lakho, inzuzo yakho, ama inputs akho, sithi uyalima, ucalculate konke lokhwana, ubusesibona. Anti umlimi uyabusisa nxa userious sibili ukuthi hayi, ngaphandle nxa kuyikuthi awubusiswanga vele, wehle uvalele company yakho, singarobha. So ukhipha kunzuzo, ku-increase, sesicalculatile ama-expenses wonke. Kwakuthinta laphana umlimi kaceli engapha. Kasifake khona ukuthi njengomthelisi ukuthi khipha, khipha, ngifuna ukunola. A kunzuzo yakho, nxa kungela nzuzo ungakhiphi, kodwa ku-profit ngolimi oluzwakalayo. Balalela, sifundeni lapha kumfelokazi weZerafati. Ayelakho khonokho u-Elijah uthi qala ngami. Umlimi uthi khupha kulokho lakho njengomfelokazi weZerafati, kukuncane, ungaqala ngaye uza kuprovela ukuthi vele yimi ade ngikunikela kuncane khonokho. So kasifundeni khonokho, asiyeni lapha nxa siba ngekucineni. Okwetshumi kuyakhutshwa, kodwa-ke unganika kukhutshwa ngobuqotho la ngokuphelela kwakho. Akuba likhona waqala ngu-4 verse 1 lo-2. AbaseKorinte. Waqala ngu-4 verse 1 lo-2. Sidinga Ngu-4 verse ukukhupha 1. okwetshumi ngokuphelela. Let's be honest and faithful, ngoba qotho ukuthi engikwenzayo lezulu liyakwathi liqiniso, yili inani lokwetshumi endalo leminikelo le, ukwenza ukuthi lezulu lifakaze ukuthi uqinisile umntanami ibandla. Ngakho abantu kumele basibone. Njengezisebenzi zikaKristu lanjengalabo abagciniswe izinto ezifihlakeleyo zikaNkulunkulu. Verse 2. Kuyasweleka ukuthi labo abagcinisiweyo babonakalise ukuba bathembekile. Kangikhathali kakhulu uma ngahlulelwe yini loba omunye umthethwandaba wabantu, impela mina kangizahluleli. Isazela sami simsulwa. Verse 1. Ithe 1 lo 2 kuphela. Okay, yes. Zwanini balaleli lapha lababukeli. Okwetshumi kumele kube ngokwetshumi okweqiniso. Oh yes. Kumele kube ngokwesitheni phakathi kwezinto ezinguthena ezibalileyo. Ungafakeli ukuthi ngiyenzela ukuthi lami ibizo lifikile. Asokwetshumi. Yenza idonation, umlimi kakubali, kalazi ukuthi sakunika zona, udonethile. Okwetshumi ufuna ubale inkomo esitheni ihambe, imbuzi ihambe, imali esitheni ihambe. So ngenye indlela kumele kube ngokwetshumi enzuzweni kanye the amount olayo kube ngokwesitheni. Njalo kuthatha okusendlini yenkosi. Uphinde futhi ukwenze udumise inkosi ngalokho ekunike khona. Ekucineni ukwenza ngenjongo efaneleyo, awuthengi isikhundla. Ukwenzela ukuthi uNkulunkulu ngubani njalo mina ngiyinceku yakhe. Sizuza Siyabuyela futhi ku-principle yona leyana ebesilokhu esiyihlakulela ukuthi okwetshumi kakufanani lomnikelo. Okwetshumi siyabuyisela. I-principle yona leyana iqakathekile. So yikho uthola khona ukuthi kakusoze kube lokumanipulate, ungani simanipulate umlimi labantu. Sizabe silokhu sikugcizelela ukuthi asikwenzeni ngomusa, kungabi yindlela yokusecure izikhundla, indlela yokusecure ukuba ngo-elder. Yakwazi ukuthi i-terminology yethu, even sikhetha izisebenzi, nxa sikhetha khwaphana i-terminology esiyisebenzisayo iyatshengisa ukuthi abantu abakhethayo bona bakhipha ukusecure izilokhu zayini. Kasiyali, kumele kube lembuzo ebuzwayo, kodwa kakungabi lucuku lokuthi uyabona ukuthi abantu laba indlela abenza ngayo imali yiyo esikhuluma. Siyakunanzelela, yikho besilokhu sikubhalansa, even sikhuluma ngalo ukuthi yebo ye ukufaka umuntu kuposition ongayaziyo imali kuyahlupha. Ongela mali njalo ongakhiphiyo, ole mali encane ngapha enganjani engakhuphi, kuyahlupha ukumfaka kuposition. Lokho kumele sikuvumela, ngoba lokuba lisele ngaba lisele, kodwa ukhona lemali encane ngapha ekhupha, liyakubona phela lo utshengisa ukuthi iprinciple yezulu uyayizwisisa, can attain any position kungaqilwanga ngokuthi lwana ukhipha okuningi ngakho uyagabhela lo khipha okuncane. Kulokho esikunikiweyo ngizakhuluma, esikunikiweyo nxa usiya kuMateyu 25 verse 19, kwathunywa abantu banikwa inzuzo, kwathiwa wasebuya to settle their accounts. Umuntu wonke uzaziphendulela i-account yakho. Umlimi uyayazi ukuthi ukunike malini, ukunike isikhathi esinganani, unike inzuzo enganani. Kasisebenzeleni ukubuyisela kukamlimi, ngoba one day we will answer and settle the account. Engikufundayo lapha mina bazalwane yikuthi indaba ye-faithfulness, ukuba faithful, i-attribute kaNkulunkulu. So ngibone ngani konke kube sisithi hayi, ngicalculate nxa ngile business, ngicalculate kunjani ngale ku-gross kumbe ku-net, ngibone ngani kuyasiveze ukuthi inhliziyo zethu azikelatshwa vele, ngoba nxa uNkulunkulu esephila phakathi kwethu sizamnika indawo yakhe simthande. So ngikhulekela ukuthi indaba ye-stewardship, mfundisi, ayibe yi-issue actually i-issue ye-heart. Ye-heart, that's Asiyamukeleni ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusisindisa. Yindlela uNkulunkulu ayisebenzisayo ukususa lokho kwasehlelayo, yindaba yokuthi aselaphe ngokuthi afake ulutho kithi, abesesithi buyisani okungokwami. So ngibone ngani indaba ye-honesty le-faithfulness leyi ukuthi kuyenela, yikho yini, ngoba umuntu uyabe sebisa ukuthi ama-expenses amangaka kumbe ayinethi kunjani, ngesizathu sokuthi kulekha ubunkulunkulu, inhliziyo kaKristu kayikabi khona. Mina ngikhulekela ukuthi umlimi kasenze kutsha, kasinike inhliziyo ezintsha ezizathembeka ezintweni zakhe. Maforo. Indaba leyi yiyo esiya kusindiswa, rather ekugcineni sahlulelwa sikhangelwe lokho kuthiwa ngenani embusweni. Nceku ezithembakeleyo. Haleluya. Ukuthembakala kuqakathekile, zihlobo ezithandekayo. Asithembakaleni kumlimu kukho konke sikwenzayo. Ukuthi abantu bakhulumani, ngizabuyela i-10% ife. Akula muntu okhipha imali eningi lokhipha imali encane, akula, siyalingana sonke. Angithi ngoba mina ngibusiswe okwedola, wena ubusiswe okwe-$100, kuthiwa sithi sikhiphe okwetshumi, so ife i-sacrifice iyalingana. Hallelujah. Yes, ngiyabonga. Nika amazwi akho okugcina, mama. Okokugcina ukuthi uNkulunkulu udinga ukuthi asuse ukufa empilweni zethu. Asikhulekeleni umoya kaKristu. uNkulunkulu angayithatha indawo ezimpilweni zethu, sizamupha singakhononi. Eminye imibuzo esiyiletha vele iyacaca ukuthi inhliziyo zethu zilokhe ithrone kuhlezi uSathane, ubugovu busasihlezi. Kodwa singavuma uNkulunkulu aselapho, uKristu asibuse, kungaphili thina, kuphila uKristu, uNkulunkulu sizambisela okungokwakhe. Ngibala kugwalo lwebandla lensali olubhalwe ukuthi iziqondiso lezinqumo ezithungamela ibandla, General Conference ku-1990, lithi lona okwetshumi kumele kukhutshwe kumali isiza, kungakhutshwa lutho esithi yi-gross, ngoba yikho umlimi asibusise ngakho. Ngicela ukuthi umlimi asisize. Counsels on Stewardship, page 87, paragraph 1, uthi yena banengi abangasoze babusiswe nxa bengasabuyiselanga okwetshumi abakudlayo. Hambe ekhuleka umlimi akukhumbuze. Ongasakwaziyo ucele intethelelo, usuke lapho uqalise, ngoba ngokukaThixo umfaka endaweni yakhe, futhi kwelapha wena lami ukuthi ekucineni sithiwe lina kwabathembeke kokuncane. Kasisoze, bathandekayo, sidlule eceleni. Abanye izifundo lezi bazathi, "Ah, nampo bekhuluma ngemali, imali iyafunakala." Lapho kasisoze sidlule eceleni, imali iyafunakala. Ukhalela ukuthi abantu basindiswe, ule contribution yini? Yebo, okokuthi uyahamba uyechumayela siyakubona, but sikhuluma ngemali, iyafunakala even ku-business yakho. Kawusoze wasebenza imali ungaboni ukuthi kuya ngaphi. Ungavukela uyesebenza uthini, but nxa kungela imali engenayo, kucina kusiba yiproblem ebandleni lakho. Asibuyiseleni ngoba sisindisiwe, hatshi ukuze sisindiswe. Kasibeni lo mthandazo. Baba wethu osezulwini, siyabonga ithuba elihle osipha lona ukuthi sibone ukuthi nxa silobudlelwano lawe, eminye imibuzo esiyibuzayo kayisoze ibe le problem. Esikubonayo ukuthi okudingakalayo ukuthi sibe lobudlelwano lawe, isono sisuswe kithi, siphile ngomthandazo, uziyakhele kithi. Imibuzo esilayo eyokugodla iza kutshabalala, sikubuyisele konke okungokwakho. Ngegama likaJesu siyakhuleka, amen. Amen.